tau khub guitar no no ces nws muaj nuj nqis thiab tseem ceeb rau kuv heev li. Nws tseem ceeb rau kuv heev li no yom. Thaum peb nyuam qhuav kawm guitar na, peb yeej tsis tau cov khub no saib li yom. Yog li ntawd kuv thiaj paub hais tias nws tseem ceeb yom. Kuv twb kov guitar los tau 20 lub xyoo no na, kov guitar los tau 20 lub xyoo no lawm. Ces kuv tau luj luam kuv cov kua hmub pab xu kas thiab kuv tshawb fawb los ntxiv thiab yom. Kuv tshawb fawb los ntxiv rau hauv thiab kuv muab coj los luam rau hauv khub qhia guitar phwb ntham na. Npau no tseem yog npau thib ib xwb yom, nws tsis tau yog. Kuv tseem yuav ua phau thib ob, phau thib peb mus ntxiv xws li phau finger style, phau solo na yom. Tiam sis yog tias leej twg tsis tau muaj phwb ntham thiab nyuam qhuav pib xyaum ces yuav tsum yog kawm phau no ua ntej na yom, kawm phau no ua ntej mus. Txog thaum phau thib ob thib peb los ntawd koj thiaj li yuav kawm tau thiab thiaj li yuav caum cuag na. Nyob rau phau no no ces nws muaj ntau yam yom, xws li tias qhia txog vib thi kev xav, mindset ntawm kev liaj guitar yom, thiab kev teeb hom phiaj, vib nais, koj yuav tsum muaj vib nais, koj yuav tsum muaj hom phiaj, koj yuav tsum muaj kev xav zoo rau kev liaj guitar, koj thiaj li yuav liaj tau yom, koj yuav tsum ntseeg, muaj kev ntseeg na yom. Yog li ntawd, phau no nws qhia txog thib xab dis dab txim vib thab yas thiab mus rau dab guitar yom, phwb ntham ntawm guitar tib si. Yog tias koj kawm phau no ces koj yeej kawm tau sai thiab koj yeej yuav nkag siab zoo yom, thiab koj yuav nkag siab tob na. Yooj yim kawm xwb yom, phau no na nws muaj phaj xab dees rau peb saib tib si ua rau peb nkag siab yooj yim thiab peb pom phaj tib si na yom.